nami. Dison i ma nang marhite ulaonta sadari on. Las ma rohamuna, nga adong donganmuna marsisungkunan. Jadi, otik do hatangku, sidohononku, di ulos on, mangulosi daging do nang mangulosi tondi, Tuhanta Debata do. Jadi hatangku, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku, huhut patogutogu ni dohot pahompu. Jadi songon i pe ulos tonggo rambu na bobas hami, apala di tingki on las ma rohamuna. Pasahat ma da pala marmusik. Di lam husehat nama laengku da. Pir tondi ni lae da, dohot ibotongku. Horas, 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 horas. Sidohononku, ndang boi ise mambentuk ho. Godang pinangkit ho, godang diterima dirim, sala do sude. Jadi bagasan i pangidoanku, tempa ma dirim tu na denggan, unang sia-sia angka pengorbanan ni jolma na torop on. Saluhutna hamuna na dua da, na pola hubereng tu dohononku, borungku pe dohononku. Jadi ma songon ulos sipasahaton on, songon pe na boi sipasahat tulang. Las ma rohamuna. Jadi tintin ma na tinopa, hodong ulos ni ruma, songon pe ulos tengkorak na boi pasahat hami. Sai Debata ma na boi pasupasuna. Dipasahat hami ma dongan tubu nami na di huta on. Las ma pasahat hami ate. Gabe tulang. Las ma roham. Unang dibereng ho nilai ni ulos on. Pasupasu sijaloonmuna i ma. Alai ingot ma na nidok ni nangkiningan di gereja i. Baen ma gabe di rumah tanggam, i ma poda na nilai ni amang pastor. Songon i ma sian hami, ndang pola gantar. Ompung ate. Ompung ate, ompung boru. I do tulang. Nga godang nangkin hata sian gareja dohot natuatua sude dilehon hamu poda. Jadi saonnari hamu berbahagia, molo hami sian ompungmu mengucapkan selamat berbahagia dan binalah kebahagiaan ini sampai selama-lamanya. Kalau ini na boi hatahon nami. Nari, sai sehat ma lae da. Ate. Nah, adong dope siberengon asa boi nasihat-nasihat tu halak na poso dope da. Jadi tu lae tu ito nami, sai sehat ma hamu. Mangabing pahompu annon tu jolo ni ari on. Ate. Karejo di bagasta sendiri, memasak, mencuci. Ro dope. Oh, godang ma i na. Na tolu i do pertama kau kerjakan, nunga be bahagia rumah tangga. Nyon bereng ho, parkarejo do on. Jadi, molo parkarejo ho na tolu i nangkin, ihuthon imana tu juma da nang. Pokokna aha ma kuncina rumah tangga. Molo pe ndang boi ho di jabu, tong, tong do selesai. Jadi, dison pe, Petrus, berengku hasian, adong do huon, bapa, cindera mata. Unang be dibereng ho sian nilai na da bapa. Bereng ma sian tulus ni roha na tulang. Las rohangku marrumah tangga ho bapa. Na tolu i pe hudokkon, ise na parjolo, marsijolo-jolo pe tangkangmuna. Alana omak dohot bapak orang tua, ningku do kan. Jadi, mauliate ma. Unang dibereng ho argana da, bere. Las ni roha ni nantulang ni ma bere. I ma tutu tulang. Jadi, boha, tajalo ma musikna? I ma tulang. Jadi, mauliate ma parmusik nami. Alana hari gembira do on di bere nami on, baen hamu musikna, renna, renna. Sayang padamu, rela tinggalkan. Di rumah tangga yang bahagia. Rumah tangga itu nggak ada yang tamat, harus belajar. Jadi karena lahir di sini, kami minta tolong harus jaga Amang dan Inang, rawatlah dengan baik, terutama Inang supaya semakin sehat lah Inangnya. Kalau ada masalah jangan harus sama kita ngomong boleh lah ya. Sehat-sehat kita semua. Mulai dengan di Dibuka, dibuka. Tulangnya ini. Tiup, tiup. Main musik, main dong musik, dong, dong, dong. Jadi mauliate ma saluhutna, tarlumobi ma hita na liat na lolo na mengambil bagian di ulaon apala sadari on. Jadi masa parhasalpuan saluhutna ulaon pardokhasarihon ni berengkon, tuguhon nami ma tu jabu. Jadi di bagasan i parmisi nami, asa ditogu hami bere nami on tu bagas nasida. Baen musik na hombar tusi. Tiga kali. Tiga kali minum. Horas, kalau gabe. Songon i ma di hamu na raja ni siboan nami.